Przypomnij sobie, cośmy widzieli jedyna w ten letni, tak piękny poranek. U zakrętu leżała plugawa padlina na ścieżce żwirem zasianej. Z nogami zadartymi lubieżnej kobiety, parując i siejąc trucizny, niedbała i cyniczna otwarła sekrety brzucha pełnego zgnilizny. Słońce, prażąc to ścierwo, jarzyło się w górze, jakby rozłożyć pragnęło i oddać wielokrotnie potężnej naturze złączone z nią niegdyś dzieło. Błękit oglądał szkielet przepysznej budowy, co w kwiat rozkwitał jaskrawy. Smród zgnilizny tak mocno uderzał do głowy, żeś omal nie padła na trawy. Brzęczała na tym zgniłym brzuchu much orkiestra i z wnętrza larw czarne zastępy wypełzały, ściekając zwolna jak ciecz gęsta na terojące się strzępy. Wszystko się zapadało, jarzyło, wzbijało, jak fala się wznosiło. Rzekłbyś, wstęte niepewnym odetchnieniem ciało samo się w sobie mnożyło. Czerwie biegły za obcym im brzmieniem muzycznym, jak wiatr i woda bieżąca, lub ziarno, które wiejacz swym ruchem rytmicznym w opałce obraca i wstrząsa. Forma świata stawała się nierzeczywista, jak szkic, co przestał nęcić, na płótnie zapomnianym i który artysta kończy już tylko z pamięci. A za skałami niespokojnie i ostrożna, pies śledził nas z błyskiem wokół, czatując na te chwile, kiedy będzie można wyszarpać ochłap ze zwłoku. A jednak upodobnisz się do tego błota, co tchem zaraźliwym zieje, gwiazdo mych oczu, słońce mojego żywota, pasjo moja i mój aniele. Tak, taka będziesz kiedyś, o wdzięków królowo, po sakramentach ostatnich, gdy zejdziesz pod ziół żyznych urodę kwietniową, by gnić wśród kości bratnich. Wtedy czerwiowi, który cię będzie beztrosko toczył w mogilnej ciemności, powiedz, żem ja zachował formę i treść boską mojej zetlałej miłości.